eléyìí mọ̀kágbò eléyìí mọ̀kágbò. Ó yá sáré tètè kó bímọ là. Sáré tètè kó bímọ yè. Níbo lẹ ti rí àjẹtẹ̀gbé wá sílé? Ayé ti mu tí eru o. Wọ́n ti fa tábà yé. Ṣé o fẹ́ bímọ láyé? Ọmọ mi wà. Àwọn ọmọ rẹ̀ ni gbà. A fẹ́ rí ìyá yẹn nínú ilé yìí torí àlè bá gbé. As long as she's in this house, mi ò fẹ́ kí ẹ mú àlejò kọ̀ọ̀kan wá sínú ilé. Kí ni nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀? A ní kò sí nǹkan kan. Ayé ti fi ọ́, ó lè gbà. Bóyá àwọn ayé rẹ̀ lè lójú. Ọmọ akíní olórí nìkan ló ní wọlé. Arábìnrin tó wà yìí ò ní wọlé. Tó bá fi wọlé báyìí, á dàbí bàtà jẹ̀wọ́ ní gbèsè. Ojú tún jábọ́ lára mi. Ẹ dọ́gbọ̀ ẹ̀dá lóhùn o. Mọ́yọ̀! Ẹ jẹ́ bí oníṣẹ́ ẹ̀ náà má jẹ́ bí oníṣẹ́ o. Ó lójú inú láti rí nǹkan táwọn ò rí. Ìyá mi o, ẹ lọ sí inú yín ká ẹ mọ́ gbóhùn ẹnu.